Хакасиядағы хабарҷылар Асхыс аймаанда саблығ Хуртуях тас музейде полып алғаннар. Мында оларны хакас кибірінең, айран-талғаннаң сыйлап удурлааннар. Аның хайдағ тамахнаң иділчеткенін чарыт пиргеннер. Анаң хабарҷыларны ӧӧн тадар ибзер, Хуртуях тас турчатхан орынзар иртіргеннер. Музей тоғынҷызы Леонид Горбатовтың чооғынаң, Асхыс чазыларында иң кӧп кӧргенніг чол салыл парған. Пу музей 18 вектӧк Европада саблан парған. Мындағы Илбек Иней обаанаң пала кӧрерге полысчаң чазыт кӱзі кӧп кізіні хайхатча. Пасха чыл обааны кӧріп аларға аймах чирлердең муңарлап аалҷылар кил парыбысчалар. Пу кӱн ідӧк хабарҷыларны аалҷы удурлаҷаң тадар ибде хакас культуразынаң таныстырғаннар. Ӧбекелерібістің аалҷыны чайнаң сыйлап удурлир аймах кибірлерін чарыт пиргеннер. Пасха чонға мында кӧріп чапсир ниме кӧп. Музей Хуртуях тас азылғаннаң уже 16 чыл ирт парды. Полған на чыл илігер муң азыра, илігер муң азыра чон кил парыбысча. Хуртуях Инейі пірее дее кӱн аалҷы чох халбинча. Пірее дее кӱн аалҷы чох халбинча. Полған на кӱнде хайдағ-да аалҷылар киліп, аны улуғлап парыбысчалар, честеп парыбысчалар, сыйых ағыл килчелер. Ол пірдее мында хайығ чох халбинча. И мин сағынчам, вот хайығ чох халбинча, я, идӧк пос чонға тузалығ поларға сағынча. Аалҷыларға аймах кінінде 2017 чылда декабрь айда тимге сығарылған 13 метр чалбах Афалина бассейні кӧзіт пиргеннер. Анзына чидерге кӧп кӱс салған аймахтағы устағ-пастағ. Пӱӱнгі кӱнде пеер 329 пала чӧрче. Ідӧк мындағы тоғынҷылар хазыхтары уян олғаннарнаң тоғынчалар. Чапсых полған Асхыс станциядағы спортнаң айғасчаң орынны кӧріп аларға. Пу ікі хадыл тура 2016 чылға теере ӧӧн турған. Аны саблығ тренер Иннокентий Шалгиновтың ӱгренҷізі Евгений Челтыгмашев істі-тастынаң иптебізіп, спортнаң айғасчаң орын идібіскен. Мында амды пис тренернің холында прай 150 олған боксха паза кӱреске кӧнікче. Пір пӧлиинде музыка школазы, актовай зал пар. Пеер 45 ӱгренҷі чӧрче. Кӱстенҷік кізілер сылтаанда пу аймахта чайаачы паза хазых тӧл ӧскірер прай оңдайлар пар. Хабарҷылар пу ох кӱн Иван Мендебековтың аттар тутчатхан орнында полғаннар. Мында аалҷылар аймах марығларда постарын махалығ кӧзітчеткен чӱгӱрік иң чахсы породалығ аттардаңар кӧп ниме піліп алғаннар. Оларның чуртапчатхан орыннары арығ, уғаа чибер тудылчалар. Утчатхан аймах сыйыхтары прайзын хайхатхан. Хакасиядағы хабарҷыларның мындағох чапсых чорыхтары пасха даа аймахтарда иртерлер.